Partito, partito Allora, scena 4, silhouette di spalle, su, vetro, prima Azione 2 3 3 3 3 3 4 3 3 4 5 5 5 8 8 9 10 10 10 10 11 12 12 12 12 12 12 14 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 16 Grazie.